Сергей Меняйло сӕххӕст кодта хӕрзаудӕн акци «Елка желаний» архайджыты бӕллицтӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы разамонӕг заз бӕласӕй кӕй систа сывӕллӕтты бӕллицтимӕ фыстӕджытӕй ӕртӕ. Уыдонӕй иу уыд цыппӕрӕм скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзау Даниил Долгановы фыстӕг. Бӕллыдис ноутбукмӕ ӕмӕ йӕ бӕллиц сӕххӕст. Скъоладзау йӕ лӕвар райста сывӕллоны бартыл хӕстбарджын дзурӕг республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур Кокайты Артуры къухтӕй. Ног ифтонгарзы руаджы лӕппуйӕн уыдзӕн ногдзинӕдтӕ базонын, уыимӕ фӕсаууоны хуызы уарзондӕр предметтӕй зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Лӕппу йӕ хъус дары музыкӕмӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн бузныг загъта музыкалон хуызы, ацагъта йын пианинӕйыл Шопены уацмыс. Ӕвдӕм къласы ахуырдзау та хъуыди велосипед, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд йӕ бӕллиц афтӕ тагъд кӕй сӕххӕст уыдзӕн. Чызджы фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ дӕр райстой республикӕйы сӕргълӕууӕджы лӕвӕрттӕ. Авдаздзыд Хуыбецты Амагӕй та хъуыдис спортӕй архайынмӕ сӕрмагонд гарз. Йӕ ныййарджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй йын уый тынг ӕххуыс у йе нӕниздзинад хъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Из новостей узнали об этом, да, и было очень приятно, конечно, удивительно. А потом уже был звонок, и нам сказали, что так и так, придут поздравлять, да. Чему мы были очень рады, правда, потому что эта стенка очень нужна ей, а у нее из-за ее особенностей развития, у них есть такое, они любят лазить чем выше, тем лучше. А она уже большая, лазить уже негде. Маленькая была, было хорошо. Поэтому она и нужна. Мы на самом деле очень благодарны.